Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska uszami Białorusinki. Mam na imię Maria. Mieszkamy z rodziną w Polsce i uczymy się języka polskiego od 3 lat. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co zaskakuje mnie i innych Białorusinów w języku polskim, z jakimi trudnościami spotykamy się podczas jego nauki. Myślę, że ten filmik będzie dla Was interesujący i spojrzycie na to, do czego jesteście przyzwyczajeni z nieco innej perspektywy. A jak wiadomo, zmiana punktu widzenia czasami może być ekscytująca, a nawet użyteczna. Lecimy! Krótkie wprowadzenie. 80% ludzi na Białorusi mówi po rosyjsku. Dlaczego jest tak? Na moim kanale jest osobny filmik, link znajdziecie tutaj. Ja też prawie przez całe życie rozmawiałam po rosyjsku i dopiero w zeszłym roku zaczęłam więcej mówić po białorusku. Nakręciłam też osobny filmik, jak Polska i Polacy na to wpłynęli. Możecie tu obejrzeć. Dlaczego o tym mówię? Bo trzeba zrozumieć, z jakim językiem podświadomie porównam dla siebie język polski i na jaki język w mojej głowie odbywa się tłumaczenie synchroniczne. Najpierw na język rosyjski, potem na białoruski, a może być i w odwrotnym porządku. Taka mieszanka. Wszystkie nasze języki należą do słowiańskiej grupy i to powinno ułatwiać naukę języka polskiego. Raczej takie jest, ale czasami zdarzają się zabawne przypadki, gdy to samo słowo w różnych językach ma zupełnie inne znaczenie. Na przykład pensja po polsku to opłata za pracę, ale w języku białoruskim i rosyjskim to emerytura. Albo na przykład taki czasownik, jaki w języku polskim używamy w niekulturalny sposób, ale po białorusku to słowo oznacza proste przemieszczenie przedmiotu z miejsca na miejsce i używamy go bez złego namysłu. Spokojnie. Albo na przykład 24 godziny w całości razem po białorusku to, no i po rosyjsku też, sutki. Ale w języku polskim to słowo ma zupełnie inne znaczenie też. Idziemy dalej. Kiedy do Polski przyjeżdżają ludzie z krajów WNP, zaczynają żartować, że ich status w społeczeństwie gwałtownie wzrasta, że teraz są pan i pani. W języku rosyjskim i białoruskim ten apel ma konotację nie osoby równej sobie, a tej, która jest wyższa, dla której pracują, służą. W naszym rozumieniu pan jest właścicielem ziemi, chłopów i w dzisiejszych czasach to słowo ma na ogół nawet nieco negatywną konotację. Można tak powiedzieć, że uważa się za pana, kiedy zachowuje się bardzo arogancko, nie szanuje innych ludzi. Dla porównania w języku białoruskim mówimy spadar albo spadarnie. Następne. Jest coś w języku polskim, co jest łatwo zrozumiałe dla osób anglojęzycznych, ale słabo rozumiane przez Słowian wschodnich. I to jest obecność czasownika jest w zdaniach, jak w angielskim języku to be. Ten czasownik też kiedyś istniał w języku rosyjskim i białoruskim, ale teraz jest po prostu omijany i nieużywany. Nie mówimy ta choinka jest duża, mówimy heta jalinka wielika, czyli ta choinka duża, bez je. Co więcej, dla Słowian wschodnich na początku jest bardzo nietypowe, że w języku polskim akcent zawsze pada na przedostatnią sylabę. I z jednej strony to bardzo wygodne i ułatwia naukę języka polskiego i nie trzeba pamiętać, gdzie pada ten akcent, ponieważ w języku rosyjskim i białoruskim ciągle istnieje ten problem, gdy mówcy sami niepoprawnie stawiają akcent. Tutaj jest wszystko prostsze. Ale oto pytanie dla Was. Są w języku polskim słowa pochodzenia obcego, na przykład matematyka.
Jak mi tłumaczyli nauczyciele, że tutaj nacisk musi być na drugim A, ale ja nigdy nie słyszałam takiej wymowy od Polaków. Więc proszę napiszcie w komentarzach, jak wymawiacie takie słowa wy i może moi nauczyciele się mylą. Dalej, to oczywiście trzeba było powiedzieć jeszcze na początku. Słowianom wschodnim trudniej jest nauczyć się języka polskiego niż anglojęzycznym osobom ze względu na alfabet łaciński. No, uważam, że to i tak jest jasne i Polakom też trudniej nauczyć się rosyjskiego niż angielskiego ze względu na kirylicę. Ale szczególnie zaskakujące jest pisanie kombinacji dźwięków, takich jak sz, cz, ż, h, którym w języku rosyjskim na przykład odpowiada tylko jedna literka. Możecie tu zobaczyć. Jako Białorusinka też mogę powiedzieć, że łatwiej mi wymawiać niektóre dźwięki, których nie zawsze łatwo potrafią powtórzyć Ukraińcy albo Rosjanie, na przykład dz, dź, drz, a zwłaszcza u. I taki dźwięk jak najbardziej odpowiada w języku białoruskim literkie u nieskładowe i takiego dźwięku nie ma w języku rosyjskim i ukraińskim. Ale nie będę mówiła, że zawsze wymawiam wszystko prawidłowe i poprawnie. Nie, często się mylę i wy też to słyszycie. Kiedy mówię takie słowa jak główny, głównie, obawiam się, że moja wymowa jest podobna do... Nie warto wspominać, że w języku polskim są słowa, które nie zawsze i nie każdy nawet może przeczytać za pierwszym razem, ale ja to spróbuję. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz, Szczebrzeszyn, Źdźbło, bezwzględny. O, może dobrze? Trudno też wymawiać nosowe głoski, ale to nic w porównaniu z poprzednimi kombinacjami spółgłosek. Przychodzą mi na myśl słowa sama i sam. Jeśli chodzi o wyrażenie jestem sama, to osoba mówiąca po białorusku albo rosyjsku pomyśli, że tutaj chodzi o tym, że ta kobieta coś zrobi sama, bez pomocy, samodzielnie, ale po polsku to wyrażenie oznacza, że kobieta jest samotna, bez nikogo, jedna. Kolejną interesującą kwestią są końcówki rzeczowników w liczbie mnogiej. Szczególnie wprowadziło mnie w błąd słowo wychowawczyni. Ponieważ słowo kończy się na i, myślałam, że to jest liczba mnoga, tak jak nogi, ziemniaki, ale okazało się, że to taka forma rodzaju żeńskiego, tak jak mistrzyni, gospodyni, zastępczyni i tak dalej. Kolejną rzeczą do myślenia jest fakt, że w języku polskim, białoruskim i rosyjskim rodzaj rzeczowników nie zawsze jest zbieżny. A tutaj jest taka tabelka, żeby było łatwiej zrozumieć. Problem, problema. Ratusz, ratusza. Muzeum, muziej. Talerz, talierka. Cukierek, cukierka. Szczególnie mnie wprowadza w błąd słowo twarz. W języku polskim to rodzaj żeński, a w języku białoruskim to rodzaj męski, twar, a w języku rosyjskim nijaki, lico. A jeszcze zawsze myli się ze słowami poeta, dentysta, rowerzysta, ponieważ tutaj są końcówkę a podświadomie myślę, że to rodzaj żeński, bo w języku rosyjskim, białoruskim mówimy bez tej końcówki a. Dentist, велосипедист,
poet i tak dalej. I jeszcze jedna rzecz, która często śmieszy osób ze wschodu, to forma czasowników w czasie przyszłym. Na przykład będę czytała, będzie pracował. W językach rosyjskim, białoruskim, ukraińskim, jeśli jest czasownik pomocniczy, to drugi czasownik będzie bez okoliczniku, no tak jak i w angielskim języku. I jeśli przetłumaczyć takie wyrażenie na język rosyjski, to brzmi trochę śmiesznie. Буду читала, будет работал. Nie mówimy tak. Oczywiście wiem, że w języku polskim gramatycznie to może być poprawnie mówić będę czytać, będzie pracować, ale nigdy nie słyszę takiej wymowy od Polaków. Cóż, wymieniłam najbardziej ciekawe rzeczy, na które zwróciłam uwagę, ale ich jest znacznie więcej, sporo. Wiecie, kiedy przyjechałam do Polski, język polski wydał mi się bardzo trudnym, niezrozumiałym, nawet dziwnym, ale im więcej się go uczę, mówię, tym bardziej go rozumiem i kocham. Mam nadzieję, że przekazałam informacje dla Was jasno i jeśli ten filmik Wam się spodobał, proszę naciśnijcie kciuk w górę, piszcie w komentarzach, co Was może zaskoczyło, coś rozśmieszyło i jeśli doceniacie moją pracę i chcecie postawić mi kawkę, to link jest tutaj. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w nowym. Cześć!